Next presenter will be a designer. Previously in Lupi's presentation, we heard how Z generation are adopting their environmental protection priorities. So we have now invited a Z generation designer to share with us about her fur-free and sustainable journey. She is Jiang Sijia. She graduated from London Fashion College, and after her graduation design went on the catwalk stage in London, she caught attention of multiple media in the international society. She worked in several famous fashion houses such as Martin Margiela, the previous directors brands Mario Schwab and David Comas, etc. While she was pursuing her postgraduate study, she learned about sustainable fashion in fashion management studies. And then she established her own brand, SIJIASUDIO, and also joined our Fur-Free Alliance in 2020. Now let's give the floor to Jiang Sijia to talk about her fur-free and sustainable journey, please. Hello，大家好，能 Hello 听到吗？ everyone, can you hear me? 可以的。Yes. 可以，OK。大家好，今天很荣幸呢参加我们2023年 Hello 国际可持 everyone, 续时 I 尚 am 早 very 的产业 pleased to 会议。 join today's 今天我演讲的标 2023 题 Compassion 是 for 关于 Fashion Z 时 Forum. 代设计师 My 的人体 presentation 藏可 today 持 will 续 be 之 the 路。 fur-free and sustainable journey of a Generation Z 我们 designer. 的品牌介绍跟大家简 Our 单的 brand 说一下，我 introduction, let 们 me briefly talk SIJIASUDIO 是 about 致 it. 力于带给创造 SIJIASUDIO, 优雅又不 a 失心的设 contemporary 计师女装 sustainable 品牌。 women's wear 我们 label 想让可 approaching 持 a 续的时 modern 尚理念自 aesthetic 然的 from 融 a 入现代女 vintage 性的衣 inspired 橱。 perspective. SIJIASUDIO 的美学 Our 理念 brand 在 stands for 古和 garments with 今中， timeless 还有自 potential 然 in 流动中， everyone's 力量和柔美 wardrobe 中 by 找了一个平 strongly 衡。 focusing 品 on 牌 the 每季度 original 的灵感都 design, 来自于不同的历史文化 sustainability, 背 and 景，概念 durability. 有时候 Our 是繁复抽 inspiration for 象， each 但 quarter 最 comes 终都 from 融合 different 在一个 historical and 简约 cultural 优雅的现 backgrounds. 代廓 The 形当 concept 中。 may start from simple or 跟大家 complicated 解释 things, 一下 but all are SIJIASUDIO 之所以 put 是 into Studio 不是 Studio， elegant 是因 and 为 simple 我们想要 modern 在 frameworks. The name 把 is 我们尽量的 SIJIASUDIO, 不 not 好的一些 studio, 关于 because we want to 就是划 eliminate 线的一些 the 东西，能够逐 fiber, 渐的 chemical 排除在我 fiber 们的品 things 牌 that 的 are 用料当中，所以我们把代表划线的字 negative 母 to 体排除在我们 environmental 的名字当 protection. 中。 That's why we eliminate that particular 这 letter 里分享 T, 一 which 些我们近 represents 期的一些新产品的 chemical 产片。 fibers out of our name. That is why our company's name, 刚 the 刚 brand's name is 小雅已经介绍了一下关于我 SIJIASUDIO, 的个 not 人情 studio. 况，然后我就不 So 多 some 加赘 pictures of 述了。 our 然后 products. 我个人 Just 有一 now, 个关于我在 Echo had 可持续 introduced 时尚 me, 创业 so 的一 I'm 些 not 心路 going 历 to 程的 elaborate 记 too 录 much 的 on 小 these 红书， details, 在 but I have a 4加4加的这个账 xiaohongshu 号里。 account, which is at 4加4加. You can see that at 这 the 边我们 bottom 品牌也合 right 作了一 of 些 the 国内的一线女明 screen. You 星， can follow 比 me 如 on 赵露 xiaohongshu. 思、曾黎和秦岚等。 他 Here 们 you 身 can 上 see 穿的这 some 几件都是来自于一 celebrities 些 have 可 been 持续生产 endorsing 的一 our 些面料， products. 赵 比 露 如 思、 像曾 曾 黎 黎 穿的 and 这 秦 个 岚 素皮革的皮裙， wearing 然后秦岚 our 穿这一件 vegan 是一 leather 个 from 秦岚. You see that 有 that 再 dress. 生就是 And 环 Zheng 保再 Li 生资 is 质的一 in a 个 picture wearing visco a 纤维制成的 certified 一个打 eco-friendly 底上衣。 Wesco fiber 然后我想跟大家来分享一下，我的心路 sweater. 历程的开始， And now I 就 would 是 like 为 to 什么 tell 我 you 们要 about 做一个这 why 样的零 I 品牌的品 started 牌。 out to build 第一个， this 首先我 fur-free 是 brand. 正好在 The 创业 first 那一 point 年 is 是疫 that 情刚刚爆发的时候， the year 那 I 个时候对 started 人 my 与 own 动物的环 business 境 is 的一 when 个 we 再次 first 思 have 考，在社会 COVID-19. 当中也 At 是 that 有 time, 非 I 常多的 started 发生。 thinking 包 about 括我自 the 己也看了 relationship 很多的 between 纪录 human 片，然 animals 后 and 以 the 及 nature. 受到 It 了一 also has 些身边人 become 的鼓舞，都觉得 something 这件事情是非 aware 常有 by 必要的。 society. I watched 然 some 后再一个就是可持 documentaries 续 and 时尚 people 这件事 around 情 me 本 also 身， encouraged 在 me 时尚 to 产 make 业的 me 呼 think 声也 that 逐 this 渐的 is 高 quite 涨了起来。 important and necessary. 包括我 Sustainable 当时所 fashion 在的 also 母校 started 伦 to 敦时装 gain 学 more 院也是英 attention 国知 in 名 the 的 fashion industry.
The 是时 college I 尚的 went 一个 to, 核心教学 London 点的一个 College of Fashion, 是 is 知名 also 学府，a fashion 所以在 college 那个 which 环境 very 中 much 是受到了很 focus on 深的一个 sustainable 影响。fashion, and I 再 was 者，第 deeply 3点 influenced 就是 by 这个时候 that 其实已经出 academic 现了一些好的环 environment. 境基础，Third 比如 reason 说 is 对于 that 我们设计 I 师 have 来说，noticed that 其 there 实 had 已经 been 有了一 some 些 nice 可替代 fundamental 性的材料，以及相 environment. 关的组 For 织以 example, 及 for 人 us 员的 as 机构 designers, we 来促 have 成可持 those 续品牌的一个 available 进一步发展。alternative materials and other organizations 然 and 后这里分 agencies, 享一些我 institutions, 们 and 找 people 到的 who 一 can 些 support us. 比较喜欢的一 And 些 here I'd like to show you some of 最 the 新 things 问世 that 的 we 素皮革产 discovered, the 品吧。latest 就是这 launched 个就 into 是 the 也能 market, 证 these 明我刚刚 vegan 说的那 leather 个，products, 现在 which 这个 can 市面 prove to 上已经有 you 很多的 how 资源，还有 we 一 have 些其 those 他的 resources available 时尚 for 产业 us 链其他 to 环节的一些供应商 wield 也 that 好，as 还有一 tools, as 些机构也 designers. 好，也 There are 能去大力 suppliers, 的推广 agencies, 和加速这个可持续时 organizations, 尚的一 and 个 institutions 在 who 这 can 个市面 supply 上的一个更 these 普遍的应 materials and 用。resources which can help us to accelerate more 接下来 sustainable 分享一 fashion. 下，在这个过程中 And 我们 now I'd 做了 like 一 to 些什 share 么。with you what we 首 have 先，我们的 done in 产 a 品是 process 100% since 使用 our 非动物 startup. 皮革和皮草的 First of 制 all, 造。our 第二 product 个就 is 是我 committed 们 to use 是很骄傲的 100% 能够在吊牌 against 上标明我 animal 们的素皮 products, 革属 and 性 we are 以 proud 及其背 to 后的可持 label 续意义。to 我们的每一个吊牌都 specifically 像一个档案 strengthen 袋一 our 样，vegan 它是分 leather 成2个 property and 片，第 the 一个片是关 sustainable 于它这个面料的 significance 成 of 分 it. 以及洗护的 Every 方式，我们都会很详 tag 细的 on 以档 our 案表的 product, 形 we 式去 have 表达 very 给消费者，detailed 帮助他们更好的 parameter 理解什么是可持 tables, 续 just 面 like a 料，以及这 dossier, 些面料要 to 如何 tell 护 the 理。consumers 再 what 者，我们也 fabric 会 it 标注一 is 些很 exactly 简 and 单的 how 一 to 些 maintain 可持续 and 属性，比如说 how 是不是 to 保护了 better 动物权益，还是 protect 说 and 这个面 use 料 it 它 for a 是一 longer 个 term. We also 可 tell 降解 them 的材料，我们 whether 都会 this is 在 a 另外一 degradable 块的 fabric 吊牌上 or 面进行 the 一个标 manufacturing 注，process 这 of 样也 it 能帮 have 助消费者理解它 avoided 可持 harming 续 animals, 的面 etc. 料和它 So 的一个 that 生 it 产 helps the 在这个 consumer 环 to 境中实际 understand 上它的一个 how 作用和意义。sustainability is something that they 再 can 者就 choose 是我们 and 也会在 the 社交媒体 significance 上 of doing 文 so. 字标明我们产 And 品 on 的可 social 塑属 media, 性，we would 这 use 个其实 texts 应该 and 是在国内设计 tags 食品牌中，to clearly 能够 label 坚持 the 去 pure vegan 传达这个理念 property 是 of 不 our 太多的，products. 因为它 And 首 we are 先并不 among 是一 very 个 few 非 brands who 常 can 能够 do 赢 that 得国内 in 的 the national market 市 because 场的 first 一 of 个 all, 注意力的一个标 for 签，或者是 market 它的一个词 attention, 条。this is not 但是我 something 们就 quite 是为了一 popular 直 or 持续的去标明我 eye-catching. 们产品的 But 可 anyway, 塑 we 属性，kept on 能 doing 让能 that 够理解我们的人，或者 so 是 that 想要 for 去 the 了解这个 people, 理 for 念 the 的人 consumer 去 who 更 can 进一 or 步的 who 去 would 了解 like 这个 to 东西。understand us can 再者就 further 是我们也会与 understand 合 it 作的一些社交媒体达人 and keep 强 on 调品 paying 牌的可 attention 持 to 续属 us. 性，And we 所 would 以我们就会 also 以第三方的 strengthen the 第三方 sustainability 之口的一 property 个 of our 方式，brand 把我们 to 这个可持续理 those 念的 social 时尚以 media 及它背后的意 KOLs that 义，we 用 cooperate 博 with 主它 so 更 that 大的 the 一 for 个 free 背景 concept 和它的一个 by 消费者 leveraging 群 their 众去 influence 传达 and 给 their 更广大 followers, 的一 we 个群 can 众。radiate this concept to even more 这边分享一 audiences. 个国内知名纸媒瑞丽 And 对我 here 们 I 的 would like 一 to share 个 with you 专栏报 how 道，就是关于 really 我们一些可持 the 续的 famous 设计的 fashion 一些过程， magazine 以 in 及我 China, 们 they have such 这 a 个 column 可持 which 续时 focuses 尚的 on 一些背后的 sustainability 意义。 topics. And they have interviewed us and have 再者就 given 是 a 分享一 report 下关于我 to 们比 tell 较有 people 特色的 about 一 the 些素皮革 significance 皮 of 草的 our 产品， sustainability 这些 works. 产品也是 And 我 here I 们 would like to show 在 you 秋 some of 冬夏 our 季秋冬 vegan 季节大受 products. 欢迎的一些 Last 产品， autumn and 这一点 winter, 是 they 让我 were 本 really 人感到 liked 很 by the 欣慰的，consumers, 因 which 为在 also 刚刚 made me 创立这些 feel 产品的时 much 候， assured. 我们其实是很 Because 担 when we 心，在 first 以我们 started the 这个 business, 价 I 位 was 和 really 品牌定位的 worried 一 at 个 our 标准之 pricing 下，我们的消 and 费者会不会 segmentation 对 in 这 the 样的产 market 品 with 产生一些 such 抵触 vegan 情 product 绪？比如说， properties 他们会不 will 会觉 the 得，consumers 东西，be 在 really 这个价位 reluctant 上应 to 该用 take 到 and 真的皮 accept 革 our 啊，products. 或 For 者 example, 是他们会 we are 觉得 worried 这 that 样 some 的 people 人造皮 think 草是 products at such a 不值 price 得购买等等， should 我们就会有很多 definitely 的担
use 优，在 genuine 事实上 leather 销 and 售 fur, 出去 etc. 和市场 But 反馈 actually, 看 the 来，这 sales 些 and the 素皮革 feedback 的 from the 产品，这些 market 素 told us 还有 that 这些 these 非动物 vegan 皮草的 products 环保 have 皮草的外 a 套也 pretty 好，strong potential 这些产 market. 品其 Those 实都 vegan 是受到了 product 消费者的sweater, 大大的欢迎。shirts, 所 and 以我 fall 觉得在 for 这个fall fur 现在这个时代 products, 背景下，coats, 消费者 etc. are 还是 very 非常的 popular 支持 among the consumers. 有好的设计和理 Against 念 the 引导的 current 品牌。backdrop in the market, those consumers really 但 would 是我 like 们在这 to 个过程中 um,
也有好有坏。我们也 choose 说 the 到了一 brands 些 with such a 可 strong 能比 voice, 较中 just 肯 like 或者是 ours. 比较 And in that 没有那 process, 么理 we've 想的一些 also 反馈。received that there 首先 had 第一 been 点，我还是 some 想说总的来说，我觉 feedback 得中 that 国 are 消费者 not 对我们的一 that 些素皮革还 satisfactory. 有环保皮草的概 But 念 I 是 would like 表 to 示很 tell you 支持。that most 但 Chinese 是 consumers 很 we 遗憾的是，有一 observed 些消 are 费者 very 中国消 supportive 费者 to 会直接 vegan 把素皮 leather 革等同于 or vegan PU，leather concept, 并且会 but 对 some 于这个 Chinese 产品的 consumers 这个性质产生一些 unfortunately 失望的 would 情绪。refer to vegan 还有一个 leather 原因就是 exactly 说，like 在大家犹豫的过 polyurethane 程 and they 中，would 我 be 们发现 disappointed 中 at 国消 using 费者他们可 non-animal 能并不知 farmed 道如 furs. 何护理素 And 皮革，some 大家好像对Chinese 真正的动 consumers 物 don't 皮革的 know 护理 how 都 to 是比较 actually 清楚，因 take 为可能是来自于一些上一代或者一些 maintain and 长期积累的 to 经验。use 但是对 in the 于 longer 素 term 皮 of 革这样的 vegan 东西，大 leather 家就 products 会because they are 会有一 used 点不知 to 所 genuine 措。leather 所以我觉 and 得 they 这个 don't know 好 how to 像 deal 是 with 我们 it. 之后可以再去发律去 So 多沟 this 通的一个 is a 点。direction in which we can focus more in our communication in the 总 future. 的来说，我们觉得目前 So 推广 overall, we 零 believe 皮 that 草的一个时尚产品 the 有一个存在 promotion 的核 of 心的问 fur-free 题，fashion, 就是像 there's 刚刚 a 所说 few 的，core 很多的中国消 problems. 费者，Just like as I 在一 said, 些传统 some 的理念 Chinese 的影响下，他 consumers 们对 in a 动物 more 皮草和 traditional 皮革 thinking mindset, 会 they 存在 think 一 that 个 in between 天 vegan 然的 leather 品质 and 更好的，natural or 更加 genuine leather, they 昂贵、值得 believe 被 that 珍惜的一个 the 这样的 natural 理 genuine 念 leather 和一 is 个认 more 知。precious, more 然后 expensive, 素 and 皮革 worth paying 和人造 attention 皮 to, 草的一 while 个产 vegan 品，然后大 leather 家 or 就 faux 会很 fur 多人就会第一反应 are 是它是人造 simply 的，然后它是为次 a 的一个 cheaper 选择，而不是 alternative, 说大家的 an 一个首 artificial 要的一个 product 追逐的一个选 which 择。comes 然后这个 secondary 地方就是 instead 说，of 我们发 something 现这个 being 存在的问题也 chosen 是 as the 因为 first 大家priority. 在 This 国内的消 issue 费者 is 认为 quite 素皮 prevalent 革 because 它 many 并不 Chinese 是 consumers 一个值得被 do 推 not 崇或者是 understand 崇拜的一 how 个东西。vegan leather 主 should 要原因 be 还是因为大家看 the 不到 product 这 to be 个素皮 adopted 革产品或 more 者人造皮 than 草 not 产品对环境 because 还有 simply 动物 they 关怀的 don't 一个深层的 understand 价值。the 这部分 background 最核心 significance 的 of 关于 vegan 零皮草的 leather 价值被消费者忽 for 略之后， protecting 那 the 一些 environment 很 and animal 浅显的 well-being. 一些 Those deeper 这样的一 value 些价值对比就 wasn't 会出 exposed 现，to 然 them, 后就会让大 and 家产生一 without 个疑 that, 虑。the 所以 comparison 我 in 觉得 between 作为 vegan 品牌 products, 方，在我 vegan 们经 leather, 过这么多 and 市场的 animal 测试 fur, 以及 they 我 would 们的产 simply 品的 hold 测试 on to 当 their 中，我 original 们就发 mindset. 现，从 In 核 our 心来 market 说，我们 testing, 还 we 是 found 要 that 在一个长期 within 主 the 义的环 core 境下， perspective, 对我 we need 们 to 零皮 set 草产品 ourselves 进 in 行一个 a 社会层 framework 次 of 的 a 一个教育和 long-term 推广的理念的一个 practices 更进一步的一 and 个 hold on 去 to it 传达给我 to 们的 go 消费者。 gradually, step by step, pass 所 on 以我 that 们也制定 information 了一些简 related 单的 to 行动计划。vegan 第 leather. 一个就是我 That's 们 why 作 we 为一 have 个设计师品 established 牌， our 在我 action 们有很 plans. 多 As a Z designer 时代的 brand, 消费者和we 现在 have 一些比 many 较年轻 potential 先锋的买 audiences 手店 who 的一 are the 些 Gen Z 客户群的基 or 础下， the 我们其实 consumers 是有这个 who 责任 have more 和 customized 也有 buyers 这个义务去 buy 建 from 立一 those 个国际 channels. 领 We 先 have 的 that 素皮革供应 responsibility 商的一些合 and the 作。 necessity 就 to 比如说这次也介 establish 绍到了一些比较 cooperation 细 with the 型的面料， international 它可 leading 能会有很多的故事可以讲。 vegan leather 比如说 suppliers. 有一 For 些 example, 仙 those 人 new 掌式成面 materials 料， I've 或者是 shown 菠萝 you, 皮制成的皮 there are 革， quite a lot of stories we 这 can 样的 tell 东西 about. 可 For 能 example, 在营销 materials 的 made 和 from 传达上 cactus 会让消费者他们 or 有一个兴 from 趣去聆 other 听它背后的故事 plant-based 和意义。 materials. Those 第二个 stories 就 must 是 be 在和动 intriguing 物 in 保 order 护公 to 司时尚 allow 的 the 相关机 consumers 构 to 加强 be 合作。 attracted and 我 interested 本人 in. 是觉得很荣幸能跟 Secondly, is that 行 we 动 must 亚洲 collaborate 的这 with 个 animal FFR 的这个 protection or 项 green 目进行 fashion 一个 and 合作的。 other agencies. 我 I 们就是 really 在这 feel 个 在 pleasure 这个渠道中，我 feel 们 it 也 as a 获得了 pleasure 许 to 多相 work 关的 together with 资讯，然后 ActAsia 也能让消费者更进一 FFR. 步的 We 理解 received 我 a 们所 lot 做的 more 这件事 information 情，in 它是 our 有一个 communication and 好 are 的 able 一 to convey 个 that 团 to 队 our 的去 consumers so 背 that they 书也 can 好，去支 understand 持 this 也 is 好，something, 会让这件事 well, 情更 a 加的 great 有 concept 说服力 endorsed 和凝聚 by 力。 professional teams
teams so that we 进一步 could 加 be 强一 more 些相关的 convincing. 合作。And we would 再一个 like 就 to 是我们在 continue 销售和宣传 strengthening 渠道，that 我们要加强对消费 afterwards. 者的一个持续 Next 教育。is in 就是在 terms 刚 of 刚说到那个，sales 我们 and 发现消费者的一 publicity 些 channels. We 负面 would 反馈当 strengthen 中，其实 our 也是来自于 continued 他们对这个理念 education 背后的 for 理 the 解不 consumers. 够 Just 不够 like I 认 said, 知，those 认知的意识 negative 不够深吧，influences 然 or 后他也看 negative 不到这个背 concepts 后的一 about 个 vegan 长期主 leather 义的一个 of the 持续的 consumers 意义。because they 所以这一个 lack 部 of 分，我 such 觉得是国内 education 消费 and 者 they 非 don't 常 see 欠 the 缺的 longer 一个 term 教育部分的意 significance 义。
and 是一 which 对 is 品牌，exactly something 我们 that 也 we 想 could 长期的去进 mitigate 行一些相关的推 through 广和 such 教育。continuous 最 education 后一个，我觉得也是最重要的一 in 点，a longer 也是 term. 作为品 And 牌，我们要做 fourthly, 好更好的 last but not 零皮草 least, 的一个产 we 品， want to 让我们的零皮 create 草产品和 better 购买欲 for 更 free 为挂钩。products 其实现在的消费者，像 and 前面几位专家分 to 享的一 make 样， for 其实 free 他们对 and 某些 people's 品牌的 willingness to 忠 buy 诚度 more 是比 hooked 较 up. 低的，他反 Just 而 like 会对一些 previous 比较好的 one 价 of 值 the 理念 previous 和一 presenters 些好的 said that 设 the 计理 Gen 念 Z has 产 less 生好的 loyalty 购买 to 欲。certain 然后 brands, 在这个 but only 情 good 况下，designs 如果 and 我 good 们能 product 用好 would 的设 trigger 计 their 和更好 willingness 的 to 产 buy. 品，So if we 作为 could 一个 incorporate 最 our 核心的一个 designs 价值点，我们 into 把我们这 high 套零皮草的 quality, 理 nice 念就更 product, 好的能让我们的 and 消 that 费者去 for 接 free 受， concept 并且 would 去 be 理解。 easier accepted by the 然 consumers 后 and 最 more 后呢， easily 我想分享 comprehended 一下， by them. 除了一些零皮草 Last 和 but 速 not 递 least, 找 I 之 also 外，wish like 私家速 to 酒现在 share 用到 with 一些 you 可持续的其他的材 some 料。 of the 左边 other 这一款是来自于 sustainable 我们今 product 年 that we've been CSR3 的 using 一个 other than 一个很 for classic free 的一 and the 个 vegan 款。 pleather. 然 On 后 the 呢， right 这 left 个立 side, 体 you 裁剪的一 see 个半裙， which 我们 is a 是采用 white 100% 的 3D 蓝鲸 cropped 碳 half 丝纤维 skirt. 制成 We 的。 use 然后这 100% 个原浆 tencel 木料也 and 是 the 来自 raw 于 wood pulp FSC 认证的一个 were 森林 from 木浆，它之 FSC 后的 certified forest wood pulp. 可持续的属性，还有可 The 降解的属性，sustainability 都 property of 是 it 高 have 于国际的一 ensured 个标 its 准的。然后 biodegradability 我们 much 这一 higher 款的 than 衬衫 international 以及 standards. 右边的这一款 And with 黑 that 子的 shirt, 黑色 also on the right 黑色的 side, you 连衣 see 裙， that 它是来自于 SS23 100%的 collection, the Eco black Circle 的一个 satin fibers。 shirt and the 这种 black 再生涤纶呢，dress 它 made from 是 100% 使 eco-circle 用这个产 fibers. 品通过化 This 学 is a 回收而 recycled 成的，所 polyester, 以它的 which 这个 is 生产 made 过程 from 与传统方式相比，chemically 可以减少 recycling 50%的 those 二氧化 used 碳的排放 polyester 和能源的 products. 消耗， So this 同时 process would help 它 us to 有 reduce 跟 carbon 传统 dioxide 的聚酯 emission 产 and 业有 energy 相同的功 consumption 能，by 还有手感。50% when compared 所以 with the 我们 traditional 在选择 methods 一些这 while 样的面料的 maintaining 时 the 候，我 same 们也会和一 quality, 些这样的 features, and feel 在国际 and 上的 that 标准 touch. 达标的一 So with 些这样的 those, 厂 we 商、can 供应 choose 商去进 those 行一些合 suppliers who 作。 meet 虽然 with the 说由于一 international 些 standards 现 and 实的限制，品 cooperate with 牌并 them. 没有办法达到 Though due to 100% 使 some 用可持续的 reality 面料， limitations, 但是 we 我们 cannot 首 use 先也会优 100% 先选用这样 sustainable 的面料，然后 fabrics 把一 right 些 now, 好的 but 背 we 后的 would 故事 definitely 还有它的一个 prioritize 意 on 义传 using 达给我们的 those 消费 and 者。 tell the 然后再者也 stories and 是 the 我们也会优 significance of 先 it 选用 to 好的 our 天然面 consumers. 料，比如 And we 说一 would 些亚 also 麻 try 呀， more 还有 to 一 use 些就 the 是真丝这 more 样的面料。 natural 然后也会在这样的 textiles, 过程中，也 fabrics, 会告诉消 including 费者，这 linen 样天然的面 and 料是 silks, 手感好，并 to 且具 tell 有 them 低 that 碳排 how 放、our 可降 product 解、可 would 再 have 生 a 的一个 lower 性质，carbon 然后 emission 让我们 that 消费 can be 者在我们的 recycled, 购物当中，我 refabricated, 们的 or 品牌的疗愈 regenerated 当中，也更 with 好的 higher 去接受 quality 可持 so 续时 that 尚 our 这个理念。consumers would also take 这个就是我 sustainability 今天 in 的一个分 fashion 享 more 呢，谢谢 easily. 大家。So that is all from my perspective today. Thank you very much. 谢谢思佳， Thank you. Thank you, 感 Sijia. 谢思佳的分享。 Thank you, 从 Sijia, 他 very 的分 much. 享呢，我们可以看 Well, 到 from 世代 Sija's 的确如 presentation, we 刚 can 刚 see 海 that 带分 Gen 享的 Z, 一个 just 零皮 like 草是 Lupi 身体力 have 行的在 previously 践行它 mentioned, 的 they've 可 been 持续理 taking 念。 these 那也非 practices 常感谢思佳，他 on 真 their 诚的跟我 own 们分享 to 了品牌在 adopt 使 those 用可持续 priorities 新 over 材料方面， environmental 它所面临的这 protections. 个市场 Sija 场 shared 域 with 以 us 及它的 the 挑战。 feedbacks they 那 have 我们再 received in 次感 terms 谢 of 思佳。 vegan leather 那接 from the 下来的 market 时间 and the 呢， challenges